Hello, Loma. Hey. Buai lo ni. Buai kei ngai, buai kei ngai. Tua ging lo a kikoih kha i ciang a. Wa nia nong dot pa pen bang ci dan e. U Pu Thang ma. Bang ci dan hi kei e. Wa, Pu Siang a khat vei na na hawh dan hi tua kai ciang. Oh. Tua teng a maw? Hi lo, ya, wa Bu Chok Ci Men nong keng a maw? Oh. Amah pen tun, tua pa kong. Zangkong om ci a. Oh. Amah, a hawhna bel Naypyidaw a hawh dan hi tua. Kham Min Thang, Kham Min Thang, he, Kham Min Thang. Hi mai, hi mai. Zette Eastern ma, makai pai. Oh, oh. A galkap a lian pen hi. Oh, oh. Sia Pau sung pa suak ve. Ken Zote sa. Zote na hi het loh dan ahi ve maw? A suah la teng dong maw, na pun dong kik maw? He, hong dong kik ka ciang. Maw. Tel thei kik nan kan ning ka ci. Kan makai pun ka ra ni. Oh, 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 oh. Kham Min Thang a man ka mu leng maw, Kham Min Thang dong ni ni le thum om thei te maw? Amah kua tawh lut hi de ya? Amah hawi khat kua cia le. Ma tong ya khawn, tong ya khawn ah. Ei mi a ya khan bu khat om in a tupan phung nambat na nei dan hi tua. Pu phung nambat maw. Na nei in tu tawh ho. Tua hawi khat. Pu in matin ka pian a tina tai khop dan. Bang dan na kimu ziau maw. Na kimu ziau. Kimu nuam in ci dan khat a na gen ziau vai cia tua pen ke. Tua dan a lut bat khong a man mi gina a sa hi lo dia maw. Oh, tua hi mah ni ai ve van khong, van vai khong gen ci mah. Van vai e. Oh. Kham Min Thang, Pu Pu Thang. Facebook ah ka muh zel pa hi mah hi. Tua tegel maw? Pu Pu Thang hi bel, Pu Pu Thang, Kham Min Thang. Tua bel thei ni teh. Tua tegel le Pu Pu Thang a kici. Tonzang pa. Tu pa hi a um kai me. Hi mah, Pu Pu Thang hi mah. Zo te le tua pa pa le Kham Min Thang pa hin te. Zo te na thah sawm sawm in Pu Pu Thang zong. Oh. Tua Saklom a pai tu i tangval te tun Eastern Command hi tua pa a lian pen hi. Oh. Tua i tangval te lak a lian pen hi. Oh. Galkap sung a lian pen. Mandalay University ciang sen. Mandalay, hi kisa, hi kisa. Mun wa mi hei le, siat wa thei nuam ka ciang a. Hi mai. Amau van vai gen ci ciang a wa te kol. Na pu, pu in sai kha maw? Pu in bel sai kha, aman pass peuh le ahi thei hi le la maw? Ahi maw. Ai ciang a tu. Hong gen i kua, tu kua dan mi ahi a, hong cia tel keng in ahi ang thei ing in na na kan kik le ngai bek a ci a maw. Ama a kimuh ma kimeisak dikdek lo dan hi tuak bel gen dan in maw. Balai pia kimu ai ciang a tua, deih khol lo dan ai ve, tawan nei a thu nei ahi le, hong kimeisak phot in hi le, hi dan. Ama pute pen ama a kilian sang mahmah vai cia mah ciang gen leng. Ama ni? Ai ciang a tua, ei sen khua tua dan a ang kimuh pen. Mi pil bai a sa pha lo dan ai maw. Dang ang ai sin na cin pha lo hi kei le tua. Reverend te khong, hua dang te te khong om zo di kei. Gam la zo ding sen na ngam mah dem thei kha. Nuam i ngei le lo sia thei ngei le na. A ken a thei lo ding sa tua hua ni. Tua cia ka kim a ka kiang a te khong zong la. Muan maw huai simsim ni ni le thum ni. Oh. Ka ro te hi. Tuni Tamu lam pan Myitkyina khawng panin mat nung pen la nei men tu hi. Tua tuni la ka tanu peng tawh zing ap kai. Ka ti ai kim. Thei siam in la tua. Nana gen ding e, a kisam am le nong hu lai kul ba kei ho zel bang in. Ina maw. Tua i set pen a man ding la kigen thei lo ci. Nong kai sia. Tua lawmte khat khat gen le deih bawh deih pian ding. 25 khawng i hi le tawm lo dia. Bang e? 25 khawng le tawm lo dia. Khang mate. Kawl kia la tu ka kha kan kha lo cit ciat kai. Kinu thei la kisan thei le bel. Yong kong ba kin muna. I ma ai ve. Na ka ho hi ci pong mok te lem. Bethi tawh pai. Kei hong pai to di kai kia a dik tak pia le Bethi tawh hong pai to. Kawl pia sen bawl te khong tawh kiteh thei lo di to. Ken bel mu lian keng in maw. Ken bel ken thei ziau ding cia. Ken thei ziau di lang bawi siang a tawh la hon ziau di pen. A hiang tawh i la kei zong bia dai a kikah thei ba kin a hiang tu bel kilawm kei in ma tawh ma la leng hon zaw. No, lawmte khat in deih tuak pian. Ken ka ngaihsut dan a 20 ka lawmte khat dah pai kaih ciang a 25 bang kikhawng in 20 khawng khu kikhak in, tuan di a cih le 20 khawng kituan in teng nga khawng kizang le a ci. A limlim a hi a ci kha zong hi ci koih koih ding a ci pong mawk. Pa mah lel lo maw a sola khawng a besi khawng. I sia sia lo lel di te zong lungthung i muanhuai lel lai te mawk man lo lel di te ci dan a man. Hi a pen maw. Ma teng a pen, tua dan hi kei leng mawk man man lel di sia maw. Gam khawng in kang thei te. I ven. Gam lo pai bang a zong gam pha peuh mai maw. Tun khak hi phak kin tai ve. Na khan lei ve. A meng pe to ve la hi teng a galkap te pal te hahsak le. Me kang lo din hah siang un ci le. Singdia la pen maw. Hia, hia, Cikha. Cikha pen maw. Na phat koi lo. Oh, Cikha zong pha maw tu. Hai. Cikha bel palik galkap. Oh, mai ciang a, ta khu khu phit lo sin tu do. Le, ani kat song siau nai de, a ra tha lai ba ung cia cia maw. Sia bel sia lo ding ina. Ai hang min kang thei hi a tun. Kang kha le tai cia maw. Ven mat. I hah siang kei le pa mat tuk ma de. Kang le. Phong hok set sak leng mata. Phong hok na set sak di ka hian. In phung li sang a, phung li sang ba zong lang om lo ai cia maw. Tua a mai tial te mi pi ma le pat lo maw. Pi ma bel le pat peuhmah ma. Hi lam kah to ngam lo bekin ma. Ahi lama hong hih to pak leu khat ben Telenor te khong hong pai lele. Bang mak kici mahmah ken te. Oi, khat hi, a Tedim a, a meng kisia i ciang a zong lem nawn lo. Ahi tam cia um kai ma. A meng khat pana Cikha khong ahi teng pana khuai ai cia maw. A tau a sia maw. A mai kikhuai hi ve. Oh. I tengah mengpi pen a kikhuai hi ve. Mai kikhuai. Oh, mai khuai uh a. Ka cih ciang zan cim maw le, tuk maw le. Zan cim a, kang gai sawt mang gai hi lo maw. Sawt mang gai in tun i tata ten sik tang tawh a um cip kuamah za lut sak nawn bem lo ai. A mai khuai khan khit cia maw. A yang hi tatkung bang a bel lawh thei lo bilbil in tatkung bang a bel sak lai set sak peuh mai. Hi, tawa taya. Hi meng tawa taya pen a mai khuai. Tawa taya tang hiau leu ngah lo maw le. A tu a pan ki ngam lo ai a taktak a. Tedim a le Tonzang a kikhuai hi mah lo hia? A kikhuai. Tua kikhuai ciang a tua ei a neu neu teng zong le zo nawn lo hia um kai me ka um mawh dan. Amah hi Tedim a pen Kanidi pana dai a pha nai cia Tedim pana Tonzang Cikha a phian kik uh ai ciang a maw. Ka ni di lai mangaih cianga Cikha Tonzang a te lem nawn lo hinte a ci kai me. A tu mana zong tua a mai khuai khana kipan tua a mai khua lungthung i dauh sewa koih den uai me tun maw. A yanga tua Telenor MPT ning thohte bang bel le pat lai in tua ei mai tel pen a mai khuai khana ke le pat nawn lo in. Siktang pi 12 te tawh a um ci puai. Ka cih ciang a tawa pi si lo ai ci a set te bel sem kik thei ziau ke kho ziau le. A tawa pi bel se kei mah bak tawh ci to to kei mah bak. A gita khan ten zong kuamah in tek lungsim om lo ai ciang a zong hi cia koih phot sawm hi lo nia ka ci mai. Ai, na mah sa mang. Galkap te nong zang het lo a, ei zak hi ven, i hai na tu ai. Ei mipi ai lel mai. Hi ven. I tong tai lam te khang a pil bang nau, tua te pawl su het lo hi ven. Ei Tedim teng mah. Su lo e, Khalkha lam ten su ngian. Amau zat ai cia mu, amau lem mahmah. Ei ciang a lem lo. Tun tua sang ina amau a le pat thei kei le maw. Pasian ina nang tawh tua na pu tawh hih dingin tua hih Cikha khong te pawl a tua Tonzang khong a wifi hawm ui ven maw. Tua Tedim a te pawl e. Kha khat bangzah pia ui a. Kha khat 30 ci kiam ke ya guai. Oh, hi. Hi MPT 4G hong hong ziau leu. Tedim pana control ci lo hi tua. 4G. Tua ngen khe di ve na pu kiangah. Lungtung i phauh veve vak ut khol piak. Piak ut i num keng. Buai taksa i num keng. 4G hong hon ziau le. Lungtung zo lo di ve. 4G maw. Ka cihte hong len tua koi pan cih mah hong om dei cianga maw. Pauh cia veve dei cianga. Tu di ut a um lo ve. Zung choh pana bel khak un hong kici cia i hong a call center te ke ka sep le maw. Zung choh pan hong un kici ziau le hong di ziau le. Tute hi MPT audit, Telenor te bang zong bel hi Tedim tua Maiphu pana ni chau ku te let hi leuleu, tua leuleu. Amau let cih ciang, amau honsak hun a hong, amau khaksak hun a khak. Suak ven maw. Tua dan, amau let ahi lo hang, amau policy tawh na kisem. Tonzang khong zong tua mai lo ding maw tua wifi. Hi a, hi a. Tun bang zong sawt uh tun, tai ngen a puak ke hi ven tu laitak, tu a sawt lo bang kipah lo dia. Tai ngen e. Tai ngen a tu laitak a kikap ke hi a lawmte. Oh, hi maw. Tun sang nai 9 le minute 15. Hong a kipan kikap uh. Oh, hua lam pen va sim maw? Va sim. Laitak kikap kap uh hi lawmte. Ak nuai a zong om kei maw. Te. Ni sang nai 9 le 15, 17 kim khong a kipan a kikap uh. Lampi zong a kikhak hi tun. Oh, hi maw. Lampi kikhak. Mawtaw kah to teng hiang zing a pan kileh. Hi pana teng Dimlo khua khong pan kileh. Zong a galkap te zong khan sit bek pang. Tua Kham Min Thang tawh hoih takin a kiho leh na pu kia hoih tak gen le ci mai. Ko lam kuam, ko lam kuam galkap te tawh peace a bawl hi ci le. Oh, amau a va pai uh ciah a huai in a na thei ziau ding sai di di e. Amah. Meisat. Pu in maw. Meisat lo kha dan tua. Amah. In Lulian bu cho. Bu mu ci nangawn zong a kimu pakpak hi lo amah bu cho ci hi sa mai ciang a. Innkuan i gate bek a zong pa, a kipas lo a mawk lut di lo a ciang a. A lut dan khial suak vem maw. Hong dot ciang kei lamdang sa. Thei lo kha. Ran hi ci le si, lian kik le si. Lamdang a sak lo din maw. Hi mai. A makaipi uh hi. Minam makaipi uh hi ci. Mandalay pan a kigen dan ci mah ai, Mandalay University pan ci he. Ci khatin kigen mah ai. Mandalay University pan a sang man mai. Aya, aya, no? A data hoih tak khak suk le. A minthang kiang a bang ci gen, deih na hiam hong dong hi. Ci le, ci no, hoih bilbel dia. Facebook pan na na set tuai mah ni. Na ki thei kha ya. Ki friend mah ing. A tupa hi ka cih lian dia, confirm pha lo ka ciang a, dawng ngam lo e maw. A tel pipi. Amau a pen a nawngkai na khat om ai ve. Comment nang khat maw. Ua Kawlpi a, teng a ci khang sem ngei khat in tua pan genna khat om ai ve. Na Zomi, kupai u cho khen pen na deih uh leh, na deih taktak uh leh. Tua zeta ve tawh kivah lo ding hi, gam kumpi nih tasa cho cih pen lem lo ding hi. A yang a zeta ve pen amaute standpoint bel siasak kei ung ci e maw. Tuang ci e ve tua pan maw. Amah gam nih kumpi tawh sa cho bawl cih pen hi thei lo dia. Tua ciah mi thak kisam dan ahi ve. Kisiana kipei zelzel khawng om leh amau tawh agreement bawl zaw dingin maw. Ya, zeta ve te tawh a yang a ding khawm bel hi veve din. Amau India lama kei zaw le maw. India kumpi a a piau ena a tua mai. Tua lo teng khempeuh pen hih Kawlgam a ci mai nin hih Myanmar naingan a suya, Myanmar suya a tua data piah ding e. Tua data piah le tua pana kupai u cho khen damang pai thei ding. Data tam thei thei piah ding. A mi va lak ciam thei lo e ciam maw. A galkap ding bang a gentehna no khong bang si yung ding un a, a galkap mang lam ding khong si yung pah ding uh. Tua pai vek ding. Ama mi lui sa teng ci mai ni maw. Pawlkhat ci ding in a, hih a hu cho yi lam ci mai ni. A hu cho yi lam a ding a bel, a thu a bel u pau lun te pawh taka ki form du ven. Kei bang bel i kipawl, na i mi kipawlpih kician nei lecin bel nang bang bel i a galkap sungah kum 18 bal men ni men ne tom lo ai te kifit bel ong ci e maw, man zong pun zong ci e maw. Ama, a wan than dauh siau a sep so min siatna men ni men net om lo limlim zong a deih uh. Ci dah a yong kisu lo limlim pen kipas thei ci dah na ong gen ka lungsim am lo luai ciang a. Amau tante ya e maw. Amau tante ya ni ya i hih loh ding thupi ai ve ka ta. Amau kiang pana deihna ngah nuam i cia maw. Zomi kupai o cho kha ni ngah nuam le tua i cia ve tua. Amau ta ding khawm ding amau ci bang ma sa cho bawl dia man ta. Ti ve. Ti pension chet a damdam a om thei le lai cia maw. Tua hi le pension chet om thei. Tua lo amau i mual lo amau i tel khel ni khat pen bangzah ta a khauh a pil zong a deih lo e. Galkap ta ta leu le tuam pian na tua hi. Ma dek te bu mu khat tua mu dung lama phaya tong su lama ka lawmte khat om in. Tupa bang dong le cin thei tak di ve nong ci in pun. Tupa na thei nang ci ka kitheihpih khat na hi bilbel ai cia tupa dong di ka ci le zan hal ai hia. Zan hal. Ong set tuai kik ning tu laitak. Ani yong di ta tung ong cia ciang ala. Lem nai lo in tupa hiang ma cian dong le cin. Bang teng kisam ci. Aman tel tak di ve nong cia ma pui. A tupa tawh la contact lem taka ngah nai lo kai ciang. Tua khat bawl khe leng hoih in teh. Tua khat kibawl khe ziau leh Tedim, Tonzang, Siuzong ne mi a om thei ding a bawl di del za. Aman zong no in tu ne no tua tenga hetkhiat ding pen tua kikal a gate teng hi, na pam gate teng. Ni kisai. Kul kei lua. Kisam lo lua. Tu teng in hong lam na sak semsem e maw. Hi ven, hi ven. Tua ciang a tua teng hih sia ding a tua a zet makaipite mah tua teng kiho lim khop hong kul ding. Lunglut didek mah hang e, pute khong gen. Hi lo, lunglut didek di lo na, i hat lai a, na hat lai ua no a kite sa vet nai ciang ua maw. Tua ciang a na pai na vet tua i ciang a. Te lak hi tan ta lak di le le. Tamai kigelh ding hi le le, tamai kigelh ding. Aman zong no a din gol kisam sia ia ong cia maw. A golpi zong huam thei kei uh teh, gol zong kisam sia ia ong cia. Tua hi ia. Gol zong kul lo in a, a yang amau a ding a, standpoint hoih mahmah khat i bel ding kisam. A beh kaung thupi pen teh. Kawlte i dem nop le bel cik mah hun ang pe ngei lo di amau din nop mah. Ei mun i lak thei dia thupi hi le le maw. Ei mun ciang ah hi le hun. Ei deih pen tui mei lampi. Hoih taka ngah ding, kalsuan thei ding, pilna, siamna, sang education, health. Tua teng hi an lo ngai a thupi. Tui mei, sang, health, zato lam. Tua ci communication. Hi teng ngai lo ngai a maw. Tua lo dang teng i cih cih pong maw hang. Thupi lua ci. Tedim a bel engineer GTI sang bel mai kum ciang kiong khan cin maw. Me lan ciang ti da ve. Wa me nyu di kiau lai du ciang mu ciang kong di nga si di dai ma lot ma ni ne ong cia maw. Cia ciang a. Amah tua na pute khong uh zong maw. A thu a tum zawh lai a, hih mengmeng dih zuai dih. Amah tu laitak amah a lemna tua bang ei ta. Ning ciang hi a duan hi mu tua butuk ci zapi pen o ka thain amah duan hi mu hi na. Hi maw. Amah duan hi mu hi. Ning ciang hi NRPC hi a. Amah a duan hi mu hi na. Aman zong a kong hi su a me zu tat phu. Lu le me lan ciang ti da ve. Sei wan sa de lu ne set tua pi ama. Min lo lo sia sia lo bo kua me. Nga si yu ciang mu ciang ni ma lot ne dong cia kei lot thong sa. Ken thei ke ngai a ba tu no pian thong sa pian pian ten pian me ka si. Lu khial kha vai no. Ko ma tan zen, bu chuk tan zen, tun ton pan lo ai tam. Ni dang a Kawlpi a kimuhpih pau kuai tam mata. Kawlpi a bu chuk sen khong ai tam mata. Bu chuk tan zen ai tam. Tua pa bel tua lam tung ci den. Ka Chinpi ne. Taka sa pan ma. Pa sa. Ka lai sai. Cit tai pen kha leu cin hoih tak li len maw, U Min Thang te tawh. Nau ci, nau ci ne lu mu ma lo ne. Ci yang maw. Maw, nang a theihpih luang sa dan. Ina theihpih luang sa dan ai ve kan la thei lo lua kai ciang a. In zong nang pen kong muan mahmah man hin zong tua pen la ua nit theih dan lu ua dai te maw sia. Nang zong nang na khat pi in la ka ci te. Pute kam theih dan lu ua dai te tua te bel maw. Pute kam khong mi khempeuh a deih a zak di zong deih khol lo i te maw. Hi ve. A cian belong dong pahpah bang ei ka thei lo. Tu pa dong bel information hong pian ci lian mai. Inform a kician om lo dong cin maw. Tedim pen i lawm ten pen, Tedim Khayai pen. Hoi ci phiat ci lo ding hiam ci a hanciam ui maw kai le hua. I hua lam te maw. I lua tu sa tua i Pu Vum Dian, i Pu Thang bang zong pen. A phiuh nop man vua tua U Van Thiau bang a siu i a kahsak huai bia maw lawm ten. In tu thei lo ina. Tum mahmah hi ve hang. Khit zo kei un teh. Thusim neih tuak pumau maw. Khit zo kei man teh amah senior zu mahmah hin maw. Baih kei mah. Senior du amah. Amah. Cin Khai i hun lai pek a Pu Cin Sian Thang tawh a kipiai pek a amau sawl hi. Senior du mahmah. Bana tua hi na amah pen Bumuji a sen hin uvan thiau te khong pen Major sen bek ai cia mah a tu bek a zong bang dia bang ti di hia. Amah mun la dia kifit zo lo ve mah. Van thiau te khong amah me hong suai man bua na khat bek hi amah Major sen Bumu a sen hi lelin. Mah pen Bumu ci hin. Amah tawh level dia pen kifit zo lo dia. Eng tua bel ei gen sim ci min amah a kingap tua le bel kipan le hi bak. Alpha te nung a piu ding a piu dia ci ke hon khat om dan ahi. A yang amau sungah kipan khat pai a nih tawh kai ka lian te maw. Tua in tel mahmah ziau dan ahi. Pu Vum Sam Thang amah senior du peuh mah hi lo mah. Mangala dung ka den ta tawng pen a man deih banga a na mui khin hi ka ngaih ciang. Sei tuk mah rei. Galkap ten pen diu ha ha tuk mah. Ne, amah bel a theihsa mah uh, a theih. Uk Cho Yi bel a siam uh hi maw, Uk Cho Yi maw. Bang bang hi le tua sa ta mi ti buk pi ya khai nung u se ya khai nung phial bang te. A oppose pen pi ne teng bek a buai ngei teng buai buai ci le lin maw. Amah Uk Cho Yi bek hi lo a Saipu nangawn pen i Kepring sen a kipan pen amau Russia khawng a a kahsak ngiatngiat uh pen maw. Nunga na gen ngei khat bawk khat bawk nih zong ei taman lu khat in bak phak zawh dih hi peuh mah lo. A pil lo hang sin ngiat khong uai ciang mah maw. Pil lo thei lo. Pil lo thei lo. Hampha ve tua maw. Pen tan kah le kah lo pen lamdang mahmah hi. An kuang khat ne. Kuang kei le bel manlang manlang a mi a tua bel pitu sit ziau le 30, 30 pan a tung se ziau le pitu sit maw. Phoisi pung na nei uh hiam ong silai puin phoisi pung. Bang e? Mang phoisi pung na suai khin uh hiam, siman chet na suai khin uh hiam, phoisi pung si bila, siman chet ko si suai tha bila. Bangmah. Nang na suai mawk di ve tuate. Ken bangmah thei kei ngei ong kidong nung ei ka ci. Tua le dong photo le. Khat vei a kigen bam bam di la lem lo ei ciang. Ken zong na call di ning aw. Pupa pen Men Nawng pen maw, Buchuk. Buchuk Ci, Buchuk Ci Men Nawng. Buchuk Ci Men Nawng maw. Buchuk Ci Men Nawng. Ki thu zak ki um thei le, thupi ding ai kia cia kong set ki kai ma ve nong dot dan. La ken a tel ding um mawh lo pian ve le. Tel pha lo. Ci ni le. Aw le, ci ni le cia. Sun pha pot ni aw. Aw le, aw le. Aw pen na gen king ni aw. Aw.